classmate na ko paggraduan. Gupahan na karon ay. Kasiksi no nga post Facebook ay. Doon nag-online pag ako kuno ning video callan. Hi Jessica. Jessica, ikaw man tong classmate paggraduan sa? Tigupahan na nimo karon Jessica eh. Play doon mo. Soho no, Soho, ay mga play doon no. Jessica Soho. Sakto gid lagi. Jessica Soho imong pangan classmate na ko paggraduan. Stan mo kay guwapa naman nimo karon oy. Jessica. Kung kabalo pa lang ka crush gyud kahit di ka pag graduan. Sukad pagid paggraduan hantud karon. Nya Jessica, chat lang ta kay napoy tawagan. Ako ditong tawagan si Joey di. Tungo iyo. Apa naman Jessica eh? Hello Joy. Pwede ka makari sa atong abutanan? Wala babe. Uy. Mingaw na kay kunin mo babe. Kini ang Joy. Na ako importanteng tuyo sa imo ha. Unsa man ang importante ha babe? Joy, kung makani ka karon dayon, mas labing maayo. Kay nagbuhat ako diri sa imo ha. Oh, sige babe. Mag-ilis ako babe kay magpagwapas ako kay kakson ti ka dira aron. Mingaw lagi ko kay kunin mo babe. Sige Joy. Pabuton di ka diri ay pagdugay ha. Kalma lang gid babe, mara lang ko. Mag-ilis ako. Kalma lang jud kay mingaw lagi kay kunin mo. Bye babe. Love you. Alam mo pagwapay ko ni maayaw kay dugay na biya kay minato nakita. Magpug ko kay bising kakson ko niyag maayo. Parang hindot among kita ron, narabot siya importante ra pa. Kakilig ba ani oy? Kaya pa. Kadugay ko sa email eh. Dali gigit kay nagpaabot na gito ron siya sa kuay. Oy Joy, dali kay natay importanteng istoryahan. Uy, unsa man ka importante day babe? Importante jud kay ni para sa ato ang duha. Mo gina kong ganahan sa imo ha babe. Pagkipot ka ba? Unsa na babe? Imo na kong pakaslan? Pakaslan. Dili Joy. Gipaari ti ka kay gusto na kong makigbuwag sa imo ha. Pero nga naman babe. Asa mo ko nagkuwang? Ihatag naman ako tanan style si mga taga-gabi. Dog style, butterfly style, Gangnam style. Ano ganing ihatag ang 68 o 69 nga style? Unsa rin nagpaabot babe? Ako pang ihatag ang 70? Dili Joy. Bisan pag ihatag na nimong tanang style rap sa unsa parang style, dog style, Gangnam style, 69, 68. Pabuton pa na nimog 70. Nagkuwang jud ka sa imuhang nagkuwang jud ka. Asa mo ko nagkuwang babe? Asa ka nagkuwang? Sa imong lawas kay daot kay ka kabing dumaya nimo. Yawa kay kambuanga ka. Nawayon kay ka. Mura bagda ko na imo ha. Daot ra ba kay na mura nag-steak. Mura po nagkuko nako. Murag steak, murag koko. Basta magbuwag ta. Oh, magbuwag. Nagtukag na hadlok ko. Wa day ka nadlok. Sige, bye-bye. No. So what's up mga ka-Team Soap? So it's time to shout out now. So shout out dahil kang Roy Zombilla, iyang YouTube channel kay RR1517.
mana yang YouTube channel. So, og shoutout dai kang Tilorin Biran. Shoutout kang Elbe Spiritos. Shoutout kang Clidsel Litada Vlog from Davao City. Og shoutout dai kang Sherlyn Bao TV Casas from Carmen, Cebu. Og shoutout kang Aaron Gallardi. Shoutout kang Bambi Foster yang YouTube channel kay Tangin Milo. Shoutout ya. Og shoutout kang Aisha watching from Hong Kong. Shoutout kang Lechan watching from Dubai. Shoutout kang Gio Umawas Olivar. Shoutout ya. Og shoutout kang Jister Umawas. Og shoutout kang Sawi Gagaw si Kajumar Biran. Shoutout ya. Og shoutout kang Leche watching from London. Shoutout kang Pangging Cars watching from Negros Oriental. Og shoutout kang Realin Day. Shoutout. Og shoutout ka sa The Safe If I Delegate Base Command. Og shoutout kang Behind Jipoy. Shoutout kang El Tiger nga na nagtrabaho sa American Cruise Ship. Og shoutout kang John Car Bustamante Mix Junior Alipio Carlos nga nasa Qatar. Og shoutout kang sa musilingan si Kenneth Camco. Shoutout. Og shoutout kang Generisa Enriquez from Danau. Og shoutout kang Marco Biahero. Shoutout kang Jenny Villaro. Shoutout kang John Network TV. O shoutout John. O shoutout kang Ruben Salvador. Shoutout kang Eric Tayong. Shoutout kang Shane Olivar. O baro to tanan guys. So don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell below. So bye bye. You got me the most.